90% þjóðarinnar treysta ekki Davíð Oddssyni í stóli Seðlabankastjóra samkvæmt nýrri könnun sem gerð var fyrir fréttastofu Stöðvar 2. Fáir sjálfstæðismenn styðja hann sem Seðlabankastjóra. Á 3000 manns hafa skráð nafn sitt á síðu á netinu þar sem afsagnar Davíðs Oddssonar krafist og í dag var síðan haldið mótmælafundur á Austurvelli þar sem þeirri kröfur var fyllt eftir. Spurt var, styður þú Davíð sem Seðlabankastjóra og voru svörin greind eftir því hvaða flokk viðkomandi kaus í síðustu kosningum? Þannig að vinstri menn eru miklu pólitískari heldur en hægri menn, þessna eru þeir ekki eins foringjahollir. Hægri mennirnir, þeir eru bara að reka sín fyrirtæki, þeir vilja leggja á brattan, þeir vilja bæta kjör sín og sinna. Engin aðspurður að kjósenda frjálslynda flokksins styður Davíð í Seðlabankanum. 1% kjósenda vinstri grænna styðan í starfi og 5% kjósenda framsóknar. 3% aðspurður að samfylkingamanna styðja Davíð í Seðlabankanum. Að sjálfstæðismenn eru menn sem vilja græða á daginn og grilla á kvöldin. Davíð hefur verið einn helsti forystumaður sjálfstæðisflokksins í á annan áratug, en stuðningur sjálfstæðismanna við þennan leiðtogasinn fyrirverandi hefur dvínað hratt ef marka má könnun Stöðva 2. Í sjálfstæðisflokknum er eiginlega fólk sem að hugsa ekkit mikið pólitík og eru frekar ópólitískt. 21% kjósenda flokksins styðja hann í starfi, en 79% styðja hann ekki. Og sjálfstæðismenn eru mjög foringjahollir. Alls kváðust 90% aðspurðra ekki styðja Davíð sem Seðlabankastjóra. 800 manns svöruðu könnu sem framfór í gær. Þannig að þú ert ekki að velta þessu fyrir þér eða íhuga að hætta í þínu starfi? Hefur þú velt fyrir þér að hætta í þínu starfi eitthvað? Eða alveg saman með mig? Stöð 2 innti Davíð í morgun áður en könnun lá fyrir eftir viðbrögðum við fjöldamótmælum gegn honum. Nú sjálfsagt bendir þetta til þess að það sé svona heldur farið að gugna og grána hjá mér ef að mér ekki hægt að hóa saman fleiri með þetta til að hafa þessa afstöðu. En ég velti þessi ekki mikið fyrir mér en ég byrst afsökunum því að ég hef ekki mætt. Síðustu viku hefur hópur safnast saman á Austurvelli eða við Seðlabankan kvetta og krafist afsagnar Seðlabankastjórnar. Þannig að þú ert ekki að velta þessu fyrir þér eða íhuga að hætta í þínu starfi? Hefur þú velt fyrir þér að hætta í þínu starfi eitthvað? Eða alveg saman með mig? Þannig að þeim finnst gott að hafa mann sem að sér pólitíkina fyrir þá og Davíð var slíku maður. I've always been crazy, but it's kept me from going insane. Kept me from going.